warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Mair 28 tarík, añára Arbir hóbor loi añí onorar muúntu házir óiyi. Añára acá gorí Rohingya zati ze zeddúrot asé, eddúror mazé sóhi salamote Idore falon goijjé. Idore falon goríbolla buli ze zeddúrot asé, eddúror mazé añára Arbir fokkóttun cúkuriya zanair tamam Rohingya zatire. Toi añára Rohingya zatire arekkán message dito saidde ki buli hoilé, añárar Rohingya zatir kessú fuain ókkole Bangladecór Koksbazar hoó, Teknaf hoó, yáto bibinno elakar mazé zaiyóre añára Rohingyar fuain ókkole zamela wagera goré. Yárfore añára Rohingya zatiye kemottu neeliyóre e zamela wagera gorír, ziyánor duara Rohingya zatir bodnam ói zargói. Yárfore híinore social mediat kúli Rohingyar mutallek tanatani goré. Etolla buli añára Rohingya zatire hoitó saidde, Idor ei tinnán din onora honó dóronor honó mikká nozai zamela wagera nogoijjó. Rohingyar nam hóraf óde endilla ham ókkol nogoijjó. Yián añárar Arbir fokkóttun tamam Rohingya zatir ekkán elan. Yar baade Rohingyar bútore gorib guraba ókkolore, zara en kurbainna kurban gorí nofaré, zara niki hána fina háite hosto far, endilla maincóre tiya foicá di, kurbainna gosto di modot wagera gorédde. Ítara óilde Abul Foyes o Abul Kasim. Tará duníre dec bidecóttun tiya ókkol loiyóre e gorib guraba ókkolore modot ókkol gorér, gorib guraba ókkolor hóbor ókkol loór. Tarár fisali kessú ducmon ókkol fori táke. Yárfore tará duníre Nobi Husenor uggwá bái Rus Kamal hoóde íba goto macor mazé mori giyé. Íbare hoóde sontrasi ókkole guli mari mari felaiyé de. Ei mardar kesor mazé honó dóilla tahakik nogorí, am hodún kosúri nogoré de hodún maincóre bazai felaiyé. Yar baade ei Abul Foyes, Abul Kasim hoóde ítarareo bazai felaiyé de hían dahá giyé. Ítara kosúri nogoré de híanolla buli am Rohingya ókkole abas tuli raikkér. Onora acá gorí video gán furussaf fúniba. Onora furussaf fúniyóre só. Onora Abul Foyes ar Kasim ítarare soóne? Onora soóne? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí acá gorí de onora bekkún bála asó. Aijja onora bekkúnor muúntu ekkán bicí zoruri ciz loiyóre házir óiyi. Toi honnán buli hoilé eçé kempor mazé yiántun becá bicí óiya no, yián hádasa ókkol soler. Ze hádasa gín niki Abul Kasim, Abul Foyesor uore diyé. Toi Rohingya maa boin ókkole aijja kemp eçittún abas dedde hondilla, ziín niki Kasim, Abul Foyes, ítara duwá báiyor uore Nobi Husen gurufe allegation case di, óiya no, yián báiyor mardar issue mazé Abul Foyesor dani Kasimore noiya bazai aijja hítarare kempor mazé tákito nodir. Toi Rohingya maa boin ókkole kemp eçittún abas dedde misá case, misá banawat case, yiánore deny goríbolla buli fura koum añárar zedún niki kemp eçir mazé maa boin ókkol asé, ítara allegation case yián, mani banawat case yiánore inkar goríbolla buli onora bekkúnor muúntun házir óiyi. Onora ziín niki Nobi Husen gurufe misá case diyé Abul Foyes Kasimor uore, onora híyan mano né? No mani, no mani. Ji, fura Rohingya maa boin ókkole kemp eçittún abas dedde hondilla buli hoilé Abul Foyes ar Kasim, e duwá báiyor uore Nobi Husen gurufe banawat case diyé de yiánore no mano hoiyóre inkar gorér. Onora mano né? No mani, no mani. Onora to bekkúne fúinno, ziín niki Nobi Husen gurufe ere kempor uore ze zulum gín gorér. Eçé de asé héndilla héndilla Kasimor fúañti añtté hoi, héndilla íbaye maijjé hoi, dóilla uçílla Rohingya ókkolore becá bicí zai zulum ókkol gorér. Kasim ar Abul Foyes, ítara duwá báiye kemp eçir mazé asé de gorib maincóre modot goré de hodún manúic. Hé manúic híinore de asé aijja noiya case di, aijja maa boin ókkol duk fadde, ítarare modot goróya manúic nái. Onora Abul Foyes ar Kasim ítarare soóne? Onora soóne? Onora zalem terrorist gurufor Nobi Húsene zulúm gorédde, yíanoré duniyar muúntu onorá insáf soóne? Onorá tó hotá maa bóin ókkolór onorá abas fúnor. Nobi Húsene 600-or uore Rohingya youth ókkol diyam mazé mari félaiyé. Aziya manúic mari félaiyé dé. Iínor abas hozone tuilló dé asó? Iínor bafma ókkol aziya eçé házir óiye. Onorá tó hoói faró, 600-or uore zuddó gorór hoói, memare tóngor mazé zuddó gorór hoói, fuain aái aái, fuain aní aní báilli báilli, fuain ókkol Nobi Húson gurufe mari félaiyé. Yíanor insáf international dani ar Bangladecór hókumotóttun Rohingyar maa bóin ókkolé ek abas loiyóre saár. Onorá insáf soóne zalem? Onorá kemor mazé zulúm gorédde Nobi Húsone, yíanor insáf fura duniyattú onorá soónne? Onorá tó fúinno. Zibá Nobi Húsonor bái asé, ibár kes loi, ibár mara issue mazé Abul Fayaz Al Kasim honó baza nai dé yían Camp 18 mazé Rohingya maa bóin ókkolé yíanoré inkar goré, yían misá kes lagai diyé dé házar gorí. Onorá misá kes yíanoré onorá inkar goré né? Onorá tó fúinno misá kes yíanoré inkar gorér. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára RRB torfóttun Bangladecór governmentor hañsé aros gorídde, onorár hañsé zodi honó endilla mamela gorá aiyé, onorár hañsé ekkán dabi táibo, yían óilde onorá foila sáte todonto gorí saiba. Kiyá buli hoilé, añára Rohingya zatir bútore dhoilla bodhoilla ferekbaz ókkol asé, ekzonor fisale arekzone lagi táke dé héndilla asé, bout asé. Tolla buli ekzonoré arekzone fáñsaibálla buli cesta ókkol gorát asé. Héndilla bout hades ókkol goikkil dó asé. Héndilla bout manúic nirdóci, honó hosúri nogoríyoré, mamela loiyóre hoirán óiye dé bout hades ókkol asé. Toi añára aros goijjum, onorá sóigan tahakik gorí baade aini karwai gorí zaiban buli RRB r fokkóttu Rohingya ókkolé aros goijjí. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.